Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyoning igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, At kinagliya lalangning banal na Espiritu. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kinkas mong amano. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisaut ya kay katam. Bapo Maria mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apang ay tuliran, nabang nanimpe ang ako ng sa Kristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa akong grasya, Ginoong Diyos, king kaladwami. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawa ng taong Heso Kristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king Rus. Apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king Ginomi mo rin Heso Kristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyoning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa.
Magmisa tamo po, Ireverendo Padre Elmer D. Magat. King Aldo itimi baitya, Kristong Ginoo, Alleluia. Yaing tala pangabus, yaing tala pangabus, yaing tala pangabus tamo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pagmasusyan tayo po ngeni ing kapiestana ning pangabinyag at idala nakatangan king biye alangangga. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Ligaya King Diyos, King kakatas-katasan, ligaya King Diyos, King kakatas-katasan, at King yato kapayapan, karintaong kayang kaluguran, pupurya na ka, parangalan na ka, sasamban na ka, paligayan na ka. Pasalamatan da ka, paulining maula mong ligaya. Ginong Diyos, karining banwa, Diyos ipangmayupaya. Ginong anak kabugtong Heso Kristo, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning ipa. Kasalanan ing yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Ikang ilalako, king kasalanan ing yato, tanggapan mo ing dalangin mi, tanggapan
paming dalangin mi, ikang makaluklok, kingwanan ipa, kakaluluan mo kami, kakaluluan mo kami. Uling ikang bukod, ing kabanal-banalan, ikang bukod, Ginoo, ikang bukod, kapatas-katasan, Yesu Kristo, kaming Espiritu, king ligaya ring Diyos ipa. Amen, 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 amen. Manalangin tamo. O Ginoo, malugod ming Diyos, itugtugme ke kami ing banal ay Espiritu, at inipa kang Jesus inyang may binyagya king Jordan, at minantabi kayo king bien at kamatayan. Bustan mong ing Espiritu, pangisnawana na king katimawan, king takot at sama, king api ning ke kang lugod, king sigasig ning pamanalangin. Pagdalano sanang pamisan metong dingke kaming komunidad, at panimuna na kami king kekeng misyon, agawan lang anak na ring ganaganang tao, banpuryan dakat pasalamatan ding sabla, kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Isayas. Nga nang sasabi ng Ginoo, Oy ni ingkakong talasuyo, akakong pasiknangan. Ya, ingkakong pinili, at kaya binakong matula. Kitmuan ke king kakong upaya, at king balang bansa, idala na ing hustisya. Kulisak ni itasman ing siwala na, at magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbalatimbo, ene paklian, at ing undap-undap pasulo, ene patdan. Karing sabla, ipabal na ing hustisya. Milako kapanayan ni minalo, at itatag na ing hustisya king yato. Ing turuna panayan daring bansang at yuking marayo. Ako ing Ginoo, ing minaos at migkalub upaya keka. Ban keka, yang pagsikapan matupad ing hustisya king yato. King kapamilatan mo, gawa kong kasunduan, karing sablang tao. King pamamilatan mo, mi pabalkong sala, karing bansa. Ding matara ding bulag, kaya kalang ibuklat, at ibulos ning at yu pakaluklok, karing maralumdum asukulan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pagkaluban sanang kapayapan ng Ginoo, ing kayang balayan. Pagkaluban sanang kapayapan ng Ginoo, ing kayang balayan. Puryan niya ing Ginoo, ikong king banwa, kayang lelangan. Puryan niya uli na ning kayang ligaya, at kayupayan. Lagyo ng marangal, sukat yang parangalan.
Ing Ginoo, kay kayo yang samban, potang pakit na kayang kabanalan. Pagkaluban ni sanang kapayapan ning Ginoo ing kayang balayan. Ing siwala ning Ginoo mararamdam, babo ning danuman. Ing siwala na kakabling king malapad adanuman. Ing siwala ning Ginoo mayupayaya. Ing siwala ning Ginoo mitmuyang kamalan. Pagkaluban ni sanang kapayapan ning Ginoo ing kayang balayan. Ing upaya ning Diyos, duldul ing kawangis na. Kabang kilub ning kayang templo, ing Ginoo puriyan ye. Ngara rin tao, ing Ginoo aride, pati rin danum ang mga lalam, ari yaking kapilan paman. Pagkaluban ni sanang kapayapan ning Ginoo ing kayang balayan. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Nga nang migsalitang Pedro, ngedwi ko tune akilala nung makananong ing Diyos e abiyasang mga biran kenuman. Ing ninumang taong ating takot king Diyos at darapta na ing matulid, karapat dapat yang arapan na nuya paman bansa menibatan. Balo yu king pepabalo na ning Diyos, ing kayang amano karing memalen na ning Israel, at karela mi pasyaging maya pabalita ning kapayapan king kapamilata ng Heso Kristo, aginura ding sablang tao. Baluyo itang mga ngaragul abage, ame nga palyari king kabilugan na labwad na ning Israel, magmula ka rin Galilea, kaybat na ning binyag, apenaral ng Juan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazaret, nung makanano ning linyan ning Diyos king Espiritu Santo, at king upaya. Pablasang ing Diyos at Chukeya, mintaya ka ring sablang lugal, darapat mayap at pakayap, karing sablang inalipan ning Diablo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Hallelujah, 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 Mi buklat laring banwa ating siwala ning iba may ramdam ya. Iti nga na kong kaluguran, makiramdam kayo kaya. Hallelujah, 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 Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antemorin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Nganang menaral Juan.
Ing daratang akatukiku lalo yang mayupaya kesa kanaku. Kalagman karing tali ng sandalyas eko karapat dapat. Ako bibinyagan da kayo king danom. Dapat siya binyagan na kayo king Espiritu Santo. May lambat kanita dinatangya i Jesus ibat Nazaret Galilea at bininyag ning Juan king ilog ning Jordan. Kasaka ng Jesus king danom ikit ning mi buklat bigla ing banwa at ikit ni ing Espiritu titipaya kaya antimo ing metong apatipati. Meramdam ya ing metong asiwala ibat banwa nga nang sasabi, ika ing anakong pakamalan, keka tutukong matutula. Ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Good morning po kekongan pagmasusyan tayo pingeni ing baptism of the Lord. Dapat tamo pong kalingwan ing ginumi bayitya, mi pakilala ya na pon yung pigmasusyan tamo king Epifanya at ngeni naman may binyagya. Kalupatamo naman sa sabyan ng San Pablo karing tao Roma ing bietamo metong yang pamakisan metong o pamakiyagom king biyen ng Kristo. Nung makanano yung mi bayit, kaya king yato itamo man mi bayit tamo. At nung makanano yung may binyag, itamo man may binyag tamo. Meging anak nakataning Diyos. Nganing putang asabi na naman kaya ning Diyos, kaya katamo itang sinabi na, inyang mabinyagyo ing kayang bugtong ayanak. Ika ing kaluguran kong anak. Alang duda, kaluguran na katamo ning Diyos, uling yaingib patamo. Pero itang kakadwa nga na, keka tutukong matutula. In you I am well pleased. Pota kayang akakit na ning Diyos, ing gagawan tamo aldoldo asabi na, in you I am well pleased. Tutukong matutula. Masayaya ing Diyos, emo uling meging anak na katamo king binyag, nun kalupa ng Jesus, maging mapaminto tamo king kaburyana, at pasayan tayo ing Diyos ay patamo. Talakad tamo ngayon para king panalangin ding malda, pisan metong ning ginutang Hesu Kristo, manalangin taking iparing sablat nga tamong sumabi, Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Para ka ring anggang maniwala, King Jesus, tunay ning anak ng Diyos, at para ka ring anggang magdulap kayo, manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Para ka ring anggang bininyagan, mielasan ang anting pakamala ng anak ng Diyos, manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Para ka ring anggang sasalpantaya kang Kristo, ban agad ng misan metong king metong akasalpantayanan, metong akapanayan, metong alugod, at metong akatawan. Manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Para ka ring imbyera, mistulang alang kabaldugan. Para ka ring alang pag-asa, pauli na ning karelang kamalyan. Para ka ring anggang magdili-dili, kimbye. Manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Para kaniti at kimbalang komunidad kristyana,
Bang miyabe-yabe tamong pagdulapan, ing kaburianing Diyos, at mangong sikanan, ibat kaditing sa Eucharistiya, manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Ngini adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin ta, King Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami, kapamilataning anak mo. Iba, pasalamatan da ka, uling ika, ingib pami. Ibyeme kekenganing banal mong espiritu, at tipunan mo kami, banlugod at munye kapurian keka, ngeni at kapilanman. Amen. Indung Virgen karin Bethlehem, beit anak ng mahal, Diyos anak ya, ing beit na, Diyos lawit kakamal, gusaling benging taimik, sinlagyaing mas laking sa lumang sala, ning yato at banwa. Jesus ka kung mengapos, datang ka sana. Ning puso mikapnuan la, king kepang grasya. Ka kung mengabos, datang ka sana. Ding puso mikapwala, king kepang grasya. Abe-abe tangening manalangin, bandeting kaya katamong daon, matanggap larapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamoy ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, pagmasusyan mi, ing pangapahayag ng Kristong kekang anak, amilalako king kasalanan ning yato. Tanggapan mo reting kekeng ayin at pabustan mong makisan metong la king kayang sakripisyo. Uling ginuya, manggaman king alangangga. Amen. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya ka antemore, iyat nayo ding pusuyo, makayat nanong king Ginoo, pasalamatan tayo ing ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karino iba, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, pepakit me ulaga ing binyag, abayong kalam ibat keka, kapamilatan ding waga at bagi makapagmulala, king ilog ning Hordan. Meramdam ya ing siwala mong ibat banwa, bangisingan mo kay kasalpantayanan, king pangayatsu ning amano mong mi katawan tao, angeni atsu busalmi. Ing espiritu mo, may hakit siya king anyo ning patipati, pepakilala ni Jesus anting kekang talasuyo, at linyan me, kambening tula, anting Kristong mituburan, ban magdala ka ring kalulu, king mayap abalita ning kaligtasan. King mapupuspupus ming tula, kakablas mi kete king yato, ing dalit daring anghel karin banwa, ngening pupuryan ding kekang ligaya, manggaman king alangangga, ngami ngening magkanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, lenis ut celi
etera gloria tua. Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Benedictus, Benedictus, qui venit in nomine Domini, Benedictus, Benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis, Hosanna, Hosanna. Tunay ka pinbanaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana retingayin king Espiritu mo ban para kay kami, malihari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lugking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyen iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo dintangya at datangya pa, King Birhen Maria, mi baitya. Kristo dintangya at datangya pa, Maranatha, Amen, datangya pa. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo. Darawan mi akeka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad harapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy ba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, din kay kaming pari king Holy Rosary, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, ampon ding sablang sasaup king parokyami. Ganakan mula naman, ding kapatadming pepaynawan at maninayang subling mie, king binyag metela kambe ng Kristo, mirakayanan la naman sa naking kayang pangasubling mebye. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga.
Ban kaya benang Maria yung Birhenin duning Diyos, kaya benang San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ting sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutukagom ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen. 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 King binyag meging anak nakatamong ning Diyos, inya nga tamong masikan loob manalangin. King Banwa, di pamintuan yung lumo. King Kaanani, King Alordo, ibiyemu ke kami, ibiyemu ke kami, King Alongeri. At ipatawad mo kay kami, ding salami kay ka. Anting pamatawan ni, hareng ikasala kay kami, emu kay ipay, Saul king tukso, dunay kabusking marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupan ing kekang pakalulu parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kekaming talapangabus. Uling hekaing kayaya, ating kayukayan, ating ligaya, manggaman, kingalanangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sa babalikdan, din ke kaming kasalanan. Nunelawen mo na mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan. At kaya ka, antimurin. Bakit tamo'y may kakametong tamog king kapayapan? Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere, miserere.
mundi miserere, miserere, miserere nobis, Agnus Dei, Agnus Dei, victoris peccata mundi. Dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Pacem. Ngayong kordero ning Diyos, ngayong milalakoking kasalanan ning yato, mapalad mo ngang mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, Kinuya ko ako matampang tanggap keka. ka. Dapat yakas may nga mana mo, kumayap na ako. ako. Inibustan mo na akong alipan mo, Ginoo. King kapatiapan, painawa na ako. Itiyak pangking amano mo, itiyak pangking sinabi mo, uling tengalan na ring mata ko, kaligtasan na sidya mo, harap ding sablang tao, sa hala para karing bansa, ligaya king balen kung Israel, sa hala para karing bansa, ligaya king balen mo Israel. Sala para karing bansa, ligaya king bahalen mo Israel. Manalangin tamo.
Ginoo, pakanan mo kami king tinape iba't banwa. King mit mong kasalpantayanan, damdaman miya sana ing anak mo, at maging anak mo kami king lagyu at king katutuan. Itiadwan mi king lagyu ng Jesus sa ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, antimorin. Ito kuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. O Diyos, sa malugod ming ipa, bendisyonan ming balang metong kaya kaming eni, pati na rin kayong atsuking karelang pibale-bale. Pasagiwan mo sana ing kekeng pangabinyag kagum ng Kristo, uling meging anak mo kaming pakamalan. Pakamalan da ka naman sana kapamilatan ding kekeng amano at dapat, bendisyonan mula ring mag-birthday ngeni, retang sablang magmasusi at mag-celebrate king karelang wedding anniversary, ding kapatad ming masakit, emo sana kakalingwan, nune pasiklangan mula at pakayapan king kekang lugod. Iti nga naduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya at ing kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Pasko na, magsayayaing yato. Pasko na, mi bait yaing Ginoo. Pasko na, tumulay ang puso yo. Mi bait ya Jesus, ingke katang mengabus. La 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 la. May ariyang induna, beiting panganena, Jesus sing lagyo na, daing tao ikabus na. Ing pasbol ning banwa, misan pa mi buklat ya. Ing banwa at yato, misut na pintalaga. La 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la.